Miðflokkurinn gagnrýnir að fólk frá borginni fari erlendis til að læra að því sem þar vel gert. Borgarfulltrúin Vigdís Hauksdóttir þekkir kannski ekki nægilega til sögu okkar þjóðar þar sem nær öll framþróun hefur komið með innblæstri erlendis frá. Með aðferðafræði miðflokksins væru við einangrað og snautt samfélag. Alein, yfirgefin, vanþróuð. Flott hjá þér miðflokkur, flott pólitík. Rembingur og einangurinn að hyggja, það alveg frábært.